2018. aasta on Tallinna linnale toonud väga palju uusi turiste ja mul on hea meel selle üle, et mina, kes ma juhin Tallinna lennujaama, et Tallinna lennujaamas on ühenduste arv ja reisijate arv taaskord 12-13% kasvanud, mis kõik näitab, et meie kui turismilinna ja turismiriigi atraktiivsus iga aastaga kasvab. Kõige võib-olla negatiivsem pool 2018. aastal on ehk meie ühiskonna ja inimeste närvilisus. Uuel aastal võiksime rohkem teineteise argumente ära kuulata, rohkem mõistlikke ratsionaalseid arutelusid ellu kutsuda. Mul on hea meel, et Tallinna linn mõtleb üha enam ühistranspordi arengule. Näiteks ka tramm, mis viib nüüd Tallinna lennujaama, on ennast väga selgelt ära tasunud. Ma tean, et arutatakse juba ka uue trammiliini üle, mis võiks Tallinna lennujaama ja sadamat ühendada. Ma usun, et kõik me oleksime valmis järjest enam Tallinna hea ühistranspordi korraldusega oma eludes arvestama ja palju vähem autodega sõitma.